Boses mo, pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Diyos maray na Martes na pagkaaldaw sa Tuya Gaboz. Petsa 3 na ngunyan kan Hunyo taon 2025. Kami po binalaom na sa paghampang niya to kaining kaaldawon asin kan kasiributan dapat perming an mahal na Diyos an ipigpaenot niya to sa Gaboz. Sa mga nagbe-birthday ngunyan, happy birthday po! Programa ng Tingog Kanbanwaan. Minalaom na yaon na po kamo dyan. Sasabayan kami sagkod alas 10:30 an udto. Sa paagian kan pagbutwa ni manlain-lain na informasyon sa palibot, magiging katabang tadyan mayormente an Mega Force Patrol. Me gusta mi así, me gusta mi así. Si Chief Jimmy, Pading Jimmy sa 3rd District. 2nd District, Tarabang-Tabang, Compadring Al-Armario, Joshua Bino, Karen Nicole Ala. Sa Premier Distrito yaon duman si Pading Jomar Bien. Mantang sa Manibela si Henry Mata. Es la bomba que va a estallar, no tiene pegas porque es genial así. Sa Master Control yaon dyan, sa Technical Control, Master Control si Junapolis. Mantang sa Newsroom yaon dyan, ang sabuya pong walang kapaguran hindi sumusuko, News Director Mardela. Katabang si Angel o kaya si Jen Matthew Balyaran, Madam Sha Leron, and siyempre si Nicole Ann Gloriane sa sumada po kan mga istorya, lokal, national, international. Sasabayan pasinda ni Jimos Barrios. Yan pong nagkakabara sa Nindong Bareta. Online ang samuyang social media news portal, ang DCGB News Online. Sinda po ang nagigiribo ka, nagusurumada. May broadcast man kita, mantang nadadangog kita sa AM band, sa mainstream radio, region-wide. Sabay man kaming nahihiling nadadangog worldwide sa internet sa pagikan DCGB News Online. And siyempre sa YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Ang kapartner ta dyan, si Jerome Nico Martinez. Ako mapuan sa indong magiging kasarabay-sabay sagkod 10:30 an sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Good morning, hali sa Pilipinas. Sugabos na nakaantabay sa Satuya sa inman na nasyon kamutabi. Maray na aga. Sige, diretso na kang programa. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Standby mo na all units yung news team dyan. Nakakonektar kita sa satuyang gobernadora, si Madam Glenda Ong Bungao, para sa nagkakapirang mga istoryan dapat niya itong maipaabot sa publiko. Gob Glenda, marhay na aga, si Pio po tabi ini kan DCGB. Well, on air na po sa Tingog Kanbanwaan. Good morning, PIO, Sir Pio, and sa gabos ng mga nag-aantabay po sa programa mo ngunyan. Sabi ko kung igwa akong GIO, ikaman po PIO. Yung naganda, si Gio. Attorney Gio. Si kinatawan Gio Ong Bungao. Attorney. Well, primero salamat sa oras, and it's a pleasure na yaong kagiraray sa programa Gob Glenda Tabi. Kasuhapon, and naghuroron ka mo tabi yung Albay Public Safety and Emergency Management Office sa pamamayon ni Engineer Dante and yung sa Traffic Division ninda.
sa operation si Sir Rick Mendoza. What was the compelling reason na ipinaapod mo na sinda por sobre sa traffic digdi sa 3rd District? Go ahead po, Tabi. Oo, Sir Pio, nag-follow up lang kita kasi maski nagpaluwas na ako nga memo kang bulan ning Mayo, I think right after kang election, so pagbalik na po sa Kapitolyo, talagang nagtaon na po kita ning instruction dahil nga ni sa grabe naglalalang traffic congestion dyan po sa area kang Morera, Binugsakan, dyan sa San Rafael hanggang po dyan sa Tuburan. Tigtaraman ta po si Roderick ang sa tuyang traffic section head na kaipuhan ta mag-implementar ning measures o i-utilize na ang mga provincial assets para mas mapagian-gian po ang sitwasyon duman. So ang naaraman ko po sa iya na nagkaigwa po siya ning pagtabang na magtao kitang ning traffic enforcers. Buda siguro so police aramo sa pag-arugaan sa pag-implement tabi Sir Pio kan one way pag nagbibigayan ang gabos nagiging madali ang flow kang traffic, pero pag may mga counter flow duman po ang nagdalaogan sa tuyang police, and according to Sir Roderick talagang inugmenta man po duman so traffic enforcers and so police visibility. Kaya ito po si kaya lang despite that itong effort kang probinsya dakol man giraray kang nakaaging mga aldaw ang nagpaabot sa tuya tabi Sir Pio na talagang grabe nag-abot na 30 to 45 minutes mag-agi ka lang po duman, and nahandal man po kita tabata man nagahidali na pag laog giraray kan mga eskwela ta sa gari back to school na naman. So sabi ta ano paan pwede nindong maisuggest kung naadalan man po ninda ini kung ano pa ang pwedeng magibo kang probinsya kang Albay. So that's aside from tabi Sir Pio, so pagsurata naman taaramtang nasa jurisdiction po ini kan DPWH Region 5, so nagsurat po kita kay RD Eduarte na kung pwede talaga tiga hagad ta na mas ma-expedite ninda ang trabaho iyan man sana talaga ang magigipag natapos na ang trabaho mabalik na po sa maray na bulos giraray ang trapiko dyan po sa mga lugar na iyan. So if not kung di pa man mahidali, at least magkaigwasindang arrangement na mas mapagian-gian talaga ang trapiko sa mga lugar na nabanggit at tabi Sir Pio. Opo. So, nagkaperang vital information ito, Gob Glenda. Primero, igwa ka ng orden sa Traffic Division sa APSEMO, iluwas ang gabos na provincial assets makakatabang sa PNP. Okay. And then, nagsurat ka na sa DPWH Director Eduarte to adopt necessary measures na ma-speed up, ma-fast track ang trabaho, Goblenda? Tama po yan. Okay, any timeline na napaghurunan induduman itong pag-deploy kan dagdag na provincial assets makatabang sa pag-ease kan trafiko, no aring ito tabi papapo na nindo, Goblenda? Ay, haloy na po ito. After kang election, kang bulan na Mayo, nag-deploy na po duman ang probinsya ng mga traffic enforcers. Nagtatabang na po talaga kita duman. Siguro, mga more than almost 3 weeks na. That's according to our traffic sections head na si Roderick Mendoza. Kaya sabi ko nga ni, gari, day na masyado, bako pa ito enough, kaya puhan niya ako mag-isip pa kita iba pang pwedeng mas makatabang ta nagdadali na ang pagbaralikan mga klase. Kung yan sana nga ni tabi Sir Pio, so mga daily commuters ta na day pa so mga estudyante dyan, pero dyan pa kairiban na so flow kan sa tuyang essential goods na hali sa Albay, pasisiring sa ibang lugar o sumara laog kasarabay na dyan. Sabi ko what more kung magbalik na ang klase, kaya kaipuhan makaisip ki ano pa man na mga so
sitwasyon para mas mapadali. May tigme-mention tabi sinda sa kuya Sir Pio na gari truck ban, maski bako man bilog, kundi selected truck ban lang sa mga areas na iyan na i-recommend sa tuya ka na PDRRMO ining mga masunod na aldaw. Tiga-adalan po ini ngunyan sa mga oras na ini para ma-recommend po tulos ini sa tuya. So anything po Sir Pio na makakatabang para mabawasan ang init kan payo kan sa tuya mga commuters sa talagang iabot man talaga ki haloy na panahon. Mari ako Sir Pio, tadig di ako nag-aagi minsan sa digdi baga sa area mi sa Tabaco, maagi dyan. Di na kami nakakaagi duman, lalo na kan nagpamanila kaming one time. At least day mi na-experience po ito, digdi po sa tigaagihan mi. Sa Sabloyon. Yan, sa Sabloyon. Oo, may nakakalibre ka na-experience po ang Sir Pio, ta sabi, nag-agi dyan sa may ginubatan, naghali po sinda sa Kapitolyo, 7:30, ako po digdi sa Tabaco, naghali ako mga 10 na, pasado 10, ay, nag-arabutan kami, nainot lang sindan diit na oras, halos sarabayan pa kaming nag-aabot duman sa lugar na tiga-anuhan mi, meeting place me. Kaya sabi ko, grabe talaga so traffic. So, ikao na oras. I deliberately asked the question kung igwa kang timeline na tinao sa pag-deploy kan adagdag na provincial assets because sabi mo baga nagpuuna kan Mayo why then iyo pagiraray na experience pa so arog ka na traffic. Ano da ang nagbuto duman sa horror nindo Goblenda? Ang tigtataram ni Roderick, so ang nakakaano man sa nada sa pag-implement ka itong one way, so mga counterflow, siguro talagang data man maiiwasan, may mga nagapasaway pa man, ito da. So, pagbawal man sa pagparada, baga sa I'm sure kung malinig yan, medyo mas magayon man ang flow. Siguro ito ang tiga-ano ninda, pero sabi niya, talagang piga ayos maninda, nagtatabang talaga sinda para nagbibigayan ang gabos. Kaya lang, arog sa imo, na mamati ko man na kung grabe pa ang nare-receive tang information na nagreklamo, sabi ko kaipuhan, aside from pagdagdag kan traffic enforcers, ining police visibility, gari may kaipuhan pa kitang gibuhon para mas makatabang talaga, mas gumian ang bulos kang trapiko dyan sa areas na iyan. Then comes now itong pigpapaadalan nindo na pipirmahan mo ang rekomendasyon, truck ban. That's right. Oo. So, iyan man ang tigamay na may mention siya. Kaya sabi ko, dapat adala nindo, tagari, na, since nasa emergency situation po da kita, gari may emergency power man na piga suggest sinda. Sabi ko, adala nindong maray iyan. Kasi maagi po iyan sa sanggunian, kung ano ang mga suggestions ninda. Sabi ko, i-present na lang sa kuya. Sabi ko, at siyan nga ni, maghuhururon kami. Tagaritiga tarapos po ninda ang sa indang mga gustong ipaabot sa tuya para maaksyonan ta ang sitwasyon. Opo, Goblenda, pardon, medyo napapahaloy kita, ano po. May naunabitang ka, we are in emergency traffic situation por dahil sa lugar na yan? That's right. Iyan po ang tiga-taram niya sa kuya kasuhapon na pwede nga kita na para mas mapadali talaga ini, pwede mong gamiton ang sa imong emergency power. Pero sabi ko, i-explain nindang maray sa kuya. Pasabuto ninda akong maray kang tiga-suggest nindang paggamit kan emergency power. Siguro, i-update mi po ika, Sir Pio, once na kompleto na po ninda, sugabos na tiga-adalan po ninda yan. Lalo na pag-abot sa truck ban na tiga-suggest ninda sa mga selected areas. Iyo po. Now, we go duman tabi sa surat mo kay Director Eduarte kan Obras Publicas. Nakakahurmi man ka ng DPWH Goblenda sa paagi ni Madam Lucy Castañeda so sa indang spokesperson. Nagbutwa dyan na ang nakaka-delay kan pagtrabaho ka itong kontraktor sa Morera Stretch is yung Aleco because
both left and right side kan murerang iyan, igwanin mga poste ning Aleco na igwanin mga wires na igwanin mga kahoy na dapat putulon. Ngunyan, Putulon. o pa haloy na silang nag-request sa Aleco na inspection ito and then siguro magkagkan linya dai pa nangyari up to sabkod Now. yan o what can the province do na makapaglabi kita sa Aleco tabi? Ito ko pig-anumin ako ito sa DPWH pero pwede taman giraray giri nagkaigwang hururon manungod po kayan day pa lang ako na-update ni Engineer Baclao, gari na paapod naman po ninda iyan ang concern sa Aleco. So maaraman ko po iyan tabi Sir Pio at siyan yatang hapon ta gari tiga ko sinda na kaipuhan kong maaraman ang sitwasyon right after kan meeting ninda kasuhapon with DPWH, with some contractors and sa Aleco ngani na medyo may concern na mansinda po duman. The way it seems, yun na lang po tabi to Glenda, so aksyon kan Aleco ang kaipuhanan ta ma-relocate kan mga poles and sa mga linya tanganing maputol na sukahoy tabtaba na so pagilid kan tinapo makapagpahiwas na makapagkonkreting na duman sa Morera Stretch na ito. Correct. So iyan po aramon ta po sugabos ninda and sugabos na mga issues and gabos na mga concerns and suggestions na ipapaabot ninda po sa kuya mo niya na hapon. Okay, kasabay na gayon so rekomendasyones na pipirmahan mo in kaso? Oo, ito na po ang tigahalat ko sa inda. Tabaka dakol na concern, baka sabi ko nga ni may ngunyan may session po ngunyan ang sanggunian, kaya piga pahidali ta pwede taman na ma-consider po iyan na pwedeng ma-actionan tulos kan sanggunian kung kaipuhan po ang legislative intervention kan sanggunian. Opo. Sige tabi, Gov Glenda, thank you so much for the precious time and information. Kung nagawa kang dagdag na iba pa tabi, madangog ang mga albayanos, go ahead tabi. Ay, siguro so next na mangyayari lang po tomorrow, aside from ining mga problema, may mga magayon man po tabi Sir Pio, nag-arabutan na po kasuudma, nag-start kita kang nakaaging aldaw pa. So sa tuyang mga atletang albayano na naglalaban po baga Sir Pio, duman sa lawag sa palarong pambansa. Opo. So nag-aarabutan na po sinda and tomorrow dyan po sa Albay Astrodome madyaran po sugabos na mga medalista puon pa sa palarong Bicol hanggang po sa palarong pambansa para taon tamaning onra sugabos man na ginibo kan sa tuyang mga atletang albayano. So finally tabi Sir Pio at sa aga na po iyan gigibuhon magkakaigwa kitang tigaapod na Thanksgiving and appreciation lunch para sa gabos po na mga albayanong atleta para finally ma-honor ta naman sinda lalo na sugabos na mga gold medalist, silver and bronze tay may mga insentibo tabi Sir Pio na nagahalat na itao sa inda po and iyan po gabos sa aga na po iyan mangyayari. Can you please, Go Glenda, break down yung sa medalist natin sa palarong pambansa, gold, silver, bronze? So gold po makaka-receive po ng 15,000 and so mga silver medalist naman makaka-receiving 10,000 and so bronze naman 5,000. Remember Sir Pio, data pa natatao so sa palarong pambansa ito ang mas dakulon so mga nakakuang medalyang gold 5,000. Palarong Bicol gayud Gob. Palarong Bicol man po ini opo tapos naman so mga silver naman 3,000 and 2,000 naman duman sa mga bronze medalist kan palarong Bicol. Ayun. So duwang category po ang itatauta. Medyo nahaloy po baga ini Sir Pio because of election ban. Pero sa po ini were expecting mga 500 to 600 na mga atletang albayano kay iriba po so sa indang mga coaches so mga pag-iriba taman sa Albay Division ayan po ang dakulang okasyon man na pigay-preparan mingon yan na aldaw for tomorrow's event. And finally, Gob Tabi, so Peñar Napag, sabi it will be turned over June 12 over?
At igahalat ko man po kung noarin kasi para pag na-turn over na, igwa po baga kitang gigibuhan na Independence Day celebration together with the City Government of Legazpi. Agari ang magayunon naming na-imagine, magamit na po ang Peñaranda Park. Kaya lang gaimi pa po iyan pwedeng magamit unless na i-turn over po na sa muya. Nainot na kitang gamiton kang para inom. Irinuman na dyan. Oy, Sir Pio, grabe talaga ang tao burubanggi. Kaso Oo. dakulo na naman ang mga aking nagkakawat. Kaya kami man, once na na-turn over iyan, kaipuhan ta naman ano dyan key rules. Ano ang pwede, ano ang pwede dyan. Sa ngunyan, medyo buwelohon pa ang mga tao. Makaugmahog talaga, Gob. Talagang magayon paghilingon. People are happy, all walks of life, dyan sa Peñaranda Park na yan. Kung nahiling mo tabi Sir Pio, kan pag-agi dyan kan Santa Cruzan, binuksan bagaso ilaw, gabos na lights, Yes. so lamps dyan, ay nagparakpakan bagaso gabos na tao kan pinailawan ito pag abot kan alas 6 na nagaagi na po dyan sa may Capitol. So, gani nauugmahon man po, Sinda. Ayaw na ko dyan, istada ko yan sana sa may Cat College, silingon ko yan. Ako ang tagabantay kang park na. Kaya di makakaligtas dyan ang mga ang mga parainom. Ay, Oo. sige tabi, Gob Glenda, salamat din maray, mabuhay po kamo dyan sa Kapitolyo. Thank you so much, Sir Pio. Maraming salamat din. Thank you so much mga tugang si Madam Glenda Ong Bunggawan sa tuyang gobernadora kan Albay. Oras Pilipinas. Sandali. Meron bang may interview man si Joshua, sandali muna. Ano ba ang advice mo diyon? Taba time si kita kung dahil natanganing maihabol mo yung commercials natin diyan. Yan po ang mga nagkakapirang kunyan, concerns, itong rekomendasyon na ipapaabot na kan apse mo manong dyan sa traffic kang kunyan kan road stretch na yan sa 3rd District, particular yan sa may Borera and iba pang mga area na iyan. Tabi po. Kasubago expound pa ni Pading Jimmy so na-report baga sa Bicol Target na problema sa tulay dyan sa 3rd District man na kung babaga ito nadagdagan pa kasubagong aga inda ko kisa itong jurisdiction na baka apudan ta si Engineer Dante taon or kung si Sena pwede tang makahuron ngunyan na pagkaaga. Anong advice mo tabi, June? Okay, sige, ipasok natin muna si Joshua dyan sa luwas. DZGB On the Spot Report. Si Joshua nasa linya. Joshua, good morning. What's happening? Yes, Sir Pio. Tapusin ko lang po muna yung pambansang awit. Oho. Pasakto. Ang mamatay ng dahil sa'yo. Yun ang pambansang awit. So, lupang hinirang sabi ka ni ba, sa inyo na okasyon na pinag-atindiran mo, Joshua, taigwan ng flag kaning pagkantakan sa tuyang national hymn. Good morning, Tabi, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Pasensya na pinag-respektar pa muna ang pambansang awit. Yaw na ko digit, Tabi, Sir Pio, sa 4th floor ka na LCC Legazpi. Dahil sa ikapitong taon, sa giraray na pinagkondusir kan Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated. Oho. OSL-TCFI sa rarong kan liderato ni Miss Rosemary Quintorea na presidente. Pinitabi Sir yung walang tambay sa Albay. Jobs and business affair na 7 taon ang pinagigibokan na sabi ng eskwelahan na ang katuyuhan tabi Sir Pio iyon kumbaga sa mga graduates ka na SLTCFI iyon matauwarin ng oportunidad na makahanap solos na trabaho lokal sundo sa international na level tabi Sir Pio. Very good. Ongoing na ngunyan na program and nasa stage naman si Madam Rosemary Quintorea pero sa initial niya tong pakipagurun-urun sa iya siyempre pinag-iimbita rin ang mga graduates ka na SLTCFI na mag-participar din sa nasabing aktibidad dahil sa nasa sobra sanribo tabi Sir Pio na mga job vacancies ang pigo-offer mo niyan na aldaw na ini sigdi sa 4th floor ka na LCC Legazpi. May trabahong nag-aalat tabi Sir Pio abroad, particular na sa mga Arab countries
kung kaya ayaw ng pag-inganyar ni Miss Rosemary Quintoray sa kabus na graduate. Pero sa mga graduates ka na SLCTFI, imbitado man ginawita di sertiyo ang publiko. Kaya Yes. diba pang mga aplikante ta open man ini sa kabus. Yan. Kunyan, manlain-lain ng mga employers ang yaon tabi di sertiyo. May may hotel, may food service, may J2K, Manpower Services Study Sertio, Mm-mm. may BPO, kaya itong sa mga Call center. call center, Agents. and Oo. call center agents, and iba pa digdiki mga nasa credit corporation, mga lending corporation tadi Sertio, Lending. and kadakol pang iba, sobrang ribo na job vacancies, and sigun kay Miss Rosemary Quintoray, Oo. ang kay puwan sa ng darahon ka na estudyante, iyon sa indang resume, and bukas ini na job fair o pinapon mo niyan, and sundo taon na alas 4 ang pagkahapon. Maghapon ngun yan, ade. Bilog na maghapon sabi Serpio, kaya medyo dakol-dakol ang pwedeng maakomodar. Siguro nga ni kay Ma'am Rosemary Quintoray, kan mga nakaagi Serpio yung job fair na pinagkukondusyon ninda, Oo. halos 42% kan mga applicant hired on the spot. Yan. Ang Magayon mga na. partners na kaya ninda, sining mga employers kaya ninda, Mm-mm. mga partners na ninda, kaya dakula ang chance na ma-hire tulos ang tarong applicante. Kaya approbate ka rin ini kan mga graduate, lalo na kan SLCCFI, Mm-mm. and so iba pang mga naghahanap ng trabaho. Ang venue kan Serpio sa 4th floor kan LCC Legazpi Event Center 1. Roger to that. Iyan tabi Sergio, ang dagdag niya itong istorya, alibig sa luwas, kay Bangko si Boy, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa pagtutukan na okasyon dyan sa imong location. Ito po muna bago kita mag-turn over kay June sa aga po. Bakong sa aga. Sorry. Mia culpa. Sa Hunyo 6, Biyernes, brownout 1 hour tabi, pagkaaga 8 to 9 a.m. and 4 to 5 p.m. June 6 iyan, Washington Feeder 2, ang apektadong lugar sa Daraga, San Roque, Malubago, Kilikao, Tagas, Market Area Poblasyon, Binitayan, Portion Kanbanyag, Alcala, Maroroy. Sa June 6 iyan, 8 to 9 a.m. then 4 to 5 p.m. Then sabay pa dyan ang pagkahapo 8 a.m. to 5 p.m. Horlawig ini 8 a.m. to 5 p.m. sa June 6, Kulyat, Bungalon, Busay, Pandan, Lakag, Malabog, Budyaw, Portion Kanbanyag, Salvasyon, Meisi. Tapos Bilog na Kamalig, 8 a.m. to 5 p.m. kamo sa Petsa 6. Tapos Hubilyar. Sa Hubilyar, ang Barangay Florista, Portion kan Florista, San Isidro, Portion kan San Isidro, Portion kan San Roque, and yung Bilog na Salvasyon. Sa Ginubatan, tabi, Portion kan Barangay Minto. That's 8 a.m. to 5 p.m. sa June 6. Tapos 8 a.m. to 9 a.m. aga sa Daraga, San Roque, Malubago, Kilikao, Tagas, Market Area Poblasyon, Binitayan, Portion Kanbanyag, Alcala, Maroroy. Then utron iyan 4 p.m. to 5 p.m. sa parehong lugar. Oras Pilipinas, halawig ang parada, it's 9:36. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Uni na siya! Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival malang ding nasa maabot na Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. Hot air balloons? Check! Mayon Sunset View? Check! Kulig music, fan flows as in beats na mapasuryaw sa imo ning more? Check na check! Kabus yan, mantang nagkakaon ng sili ice cream as in nagbabayli kaibaan sa imong tropa. Mari na, imbitaran ang gabos na barkada.
Mag-irilihan kita sa Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival, Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport Legazpi City, Albay. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ako si Rial. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess, McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, nagsimula bilang crew. Ngayon, operations manager na sa McDo. Dahil sa McDo, easy maging best me. Gaya ni Rial, Tess, Cha at Eric, ikaw din. You can discover your best me at McDo. Learn lifelong skills when you join the McDonald's team today. Apply at the McDo PH Careers Facebook page or visit a store near you. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodoran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work
hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Natatabang na puong bata ito, sinda kita ika-ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako biko lang sa puso ko. Ikaw tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matios na pamilya pa. Senior citizen na ka, hobenesan yan. Ang AKP, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. May nag-react man duman sa text. Good morning, Tabi, Sir Pio. Sana po walang truck ban sa Albay. Nakakaya sa mga biyahero and trucking na dumadaan lang sa Albay na going to Visayas and Mindanao. Ang ideya paano kayo na truck ban, bako man na day papaagihon dyan na totalmente baga. May oras lang na isasara, so portion na itong medyo may diferensya pa sa traffic, pero may aagihan na kunya na diversion. Kung halik ka duman sa 3rd District baga, pag abot mo sa may Jollibee, mawala ka, duman ka sa nasi-isi, diretso. Konkreto man iyan. Yan ang gustong sabihin na truck ban. Dahil papaagihon digdi sa stretch na ini paghali digdi sa may tuburan, pasiring sa Morera, tabi kan ginubatan. Tuburan kan Ligaw, buda Morera. Ibaban dyan. Papaagihon sila duman sa sarong tinampo na konkreto, mahiwas. Kaya lang, itong tigil report ni Pading Jiming tulay baga na steel, na made of steel, medyo may diferensya. Tas utwer ka nagtirikragan na, buda nagyugo-yugo. Ayan na steel bridge talaga minayugo-yugo talagaan. Taigo ning allowance bako na konkreto.
minayugo-yugo talagaan. Pero itong superior report ni Chief Jimmy, ibang klase na ito so mga twerka nagtrikraga na. Yan. Baka na-compromise na yung structural integrity kan tulay na yan. Pati steel plates duman na ibinabaw, maalnas nada inaning kunyan. Bako ng raft, kaipon bakan raft, tanganing ang goma kan bihikulo, magkapot. Pag kuaning maray sa steel na yan. Kung maalnas na, difficile na yan. So, we're talking of the diversion road na once na i-impone rin ng truck banding di sa stretch na yan. Dahil man ang hulugan na dahil ng ibang agihan, mapipindyente sa mga truck. Mga truckers na may darang efektos pasiring sa Visayas, Buda, Mindanao. May papaagihan lang na ibang lugar. Konkreto man. Mahiwas. Kunyan mga pareho kan tinapong nahiling tadigdi. Duman lagay siguro papagihon. Maaraman taan dyan na hapon or sa aga kung mga rekomendasyones na pipirmahan para i-implementar ka na provincial government o Albay para ma-ease out yan na traffic na yan dyan po sa ginubatan. Ito yun na pigtataram ni Rick Mendoza duman sa basado sa pahayag ni Gob Glenda sa Hororoninda. So mga naga-counterflow man lang ang problema. So dahil baga dahil susunod. Iyan pa sarong tip sa tuya ng mga nag-agi sa tinampo. Once na na-traffic ka mo, ang lane nindo dahil naghihiro. Tapos nahihiling nindo na sa ibong na tinampo, dahil man nag-aagi, never ka mong maglusot dyan yun bako. Never nang God na humali ka mo sa lane nindo tapos ma-counterflow ka mo, anytime masasabatan mo na suhali sa ibang direksyon. Gridlock ang luwas ka, paano na? So please, tabi motorman o kung ano man na klaseng bihikulo, pag ang lane nido na traffic, please, dahil nang God mag-attempt na mag-okupar kan opposite lane. Dumano pag yun ang bihikulo mo. Sa sabaton mo, anytime, so rightful vehicle na dapat nakaagi dyan sa lane na yan, pag nagsabatan na ka mo, bungguan or traffic gridlock. Yan ang nangyari dyan. Nangyari kadaklan dyan sa highway na yan na pinag-rehabilitar sa kunyan. 3rd District kan Albay. Halos sa 8 billion niya pero 8 billion niya ang kunyan kan ang budget sobra sa 8 billion o 1 billion ba yun medyo na kuwang ko na so don't get me by the numbers, medyo nalingaw na kita. Maray na aga kay amigong King Reginaldo, thanks for being there always. And syempre amigong King sa pamilya, good morning sa indo. Sa tuya manasuki, nakamonitor online permi dyan sa Ravax Ravax Animal Bite Center dyan sa may Aleco sa Vinson Street ay talaga naman mga mabubuot, accommodating, marayan pag-alaga kan mga clients na nakalmot ning ikus ayam, budas sa mga mababakuna sa anti ining pneumonia, gabos tabi. Ravax, good morning sa indo tabi dyan, mabuhay ka mo. Igwa naman sindaduban sa Virac, haranay sana sa Eastern Bicol Medical Center. So kunyan iyan sa Provincial Hospital po kan Virac tabi. Maray na agaman kay kinatawan Raul Roy Borehon. Sir tabi, are you listening? Maduman talaga kita sir sa tuyang pinag-istoryahan. Please let me know a day before mabakal akong sitsaron. Maray na aga tabi, Sir kinatawan Raul Roy Borehon. Ano nga ni tabi ito sumasira mo na chicken mo dyan? The Crunch. Yan sa Tabaco. Tabaco City. The Crunch. Yan ang mananamon, marigsipon na manok.
la conoces, te gusta. Tama ba, Sir Kinatawan RB? The Crunch? No tiene que es genial, así. Me gusta a mí, así. Me gusta a mí, así. Me gusta a mí, así. Good morning, Tabi. Kinatawan RB Borihon, ano? And sa tuyang amigo, si Sir Jason Gomez Puyo II. No. Sir Jason, good morning. Sí. El Haciendero. Ecstasy. Extano. So, amigo ta dyan pala, no? Nag-chat man sa amigo ta sa Tabaco City, si Sir Jimmy Gersbach. Sir Jimmy, long time no see. Maybe one of these days, ano? I'll be there sa imong Cafe Mulave. Yeah. Sir Jimmy, missing the company. How about some cooked pasta? And yung kwan dyan natin, yung mga tinapay, ano? Ano nga pud kaan? Anong pronunciation kaan? Bagel o bagel? So tinapay bagang halabaon, Sir Kinatawan RB, ano? So tinapay na halabaon na masiramon, na crunchy man. Anong pagapud kaan? Bagel o bagel? Sa masiram. Minaluto kan si o minagibo kaning sandwich si amigong Jimmy. Nako, pag minapa siya, tapos papalamanan ka so German sausage. Siram, Sir Jimmy. Long time no see. Wolfgang Jimmy Gersbach. Barkada men kito Tata Juni defuntong Yung Min Batalyer. Kan anharong niya dyan pa ito sa daraga sa may kulyat ba yun? Nakulaw na ro. Namong problema siya. Taso boulder duman sa likod sa may kusina ninda. Dapat niya matipak ini papapiyo. Please help me find the jackhammer. Agang-agang dumang kami ni Yung Min. Nag-apon si Sibot. Please come here. Dumang kami ni Yung Min sa... Yan pang ito naka-star. Ngunyan ugaring sa tabako na. Abutan mi duman. So, beauty queen bagang nagadan yun. So, aki niya, si Melody ba yun? Dahil pa lamang nin pagsurusukray. Agang-aga. Nakapangharong. Ulokon si Jimmy. So, amigo ta. That's Melody Pio. Ano John? Meron ba tayo dyan? Dapat na iputok na para wala na tayo utang. Babal tapang programa. Pakabareta ni Jen Matthew Baliran. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, advanced management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. We gotta
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywa, aray. Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Experience Alagang UNC from enrollment to employment. Ang University of Nueva Cáceres ay muling kinilalang may pinakamaraming certified programs sa buong Bicol dahil sa quality education na aprobado internationally. Ang UNC ay kasali sa respetadong ASEAN University Network. Ang UNC ay sister school ng Mapua University na kabilang sa top university sa buong mundo. Handog ng UNC ang matatag na employment partnerships at alumni network, garantisadong success coaching at nurturing environment para makapagtapos, magkatrabaho at magtagumpay ka. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suites
Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Tirming Nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa indong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa indong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Tirming Nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray na agaw ya pon detalyes kan bareta sa Lado Nacional. Pinag-anunsyar kan Philippine Airlines o PAL na igosindang offer promo fare bilang selebrasyon kang nasyon sa ika-126 na aldaw ning katalingkasan o Independence Day. Sigun sa abiso kan PAL, pwedeng makakuanin one-way base fare na kasing baba nin 214 pesos para sa mga domestic flight. Igwamanin $45 na round-trip economy fare para sa mga piling international destinations. Available ang promo poon Hunyo 2 sagkod Hunyo 15 kaining taon para sa biyahe poon Hunyo 2, 2025 sagkod Enero 31, 2026 depende sa rota, dagdag pa kan PAL. Yan ang detalyas kan alas 6 na bareta sa pangarang ka News Base. Ako po, si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong.
The #1 extra strong beer in the world. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Maray na agaman dyan sa JRB Tire Shop, Battery Shop and Calibration Center sa Lapu-Lapu. Sir Popoy, salamat tabi Sir Popoy na Balmez. And sa men and women po sa gabos na branches kan JRB Tire Shop, Battery Shop and Calibration Center. Mga gomaan yaon dyan na di kalidad, baterya. Sa gabos na branches ninda, igwa sa Albay District, sa Ligao, sa Kamalig, Naga City, Tabaco City. Morning, tabi. Mga amigos ta iyan, ano? Sir Popoy Balmez, JRB. Ecstasy. Si dating Congressman Arnolfo Teves Jr. yaon na sa sarong detention facility outside of NBI. Day man nagtry inda may hinagad gayon sa korte si Ferdinand Topacio, yung lead counsel ni dating Congressman Teves na sa NBI sa nadai detenir makuduman sa parang regular na preso na yaon sa Muntinlupa sa may New Bilibid prisons, ano. Gari yaon na duman ando dako diyon bako ining kon yan kakaigwa yan ning kumbaga ibang status sa laog kan kulungan ining si Congressman Arnolfo Teves Jr. Ang bida, hadi-hadi yan duman, mayor ang duman, ano yun, with that kind of attitude dinda. Nahiling ko naman kan sarong aldaw so video na preserbar pa kan sarong TV station yun. So, grabe ka abusado kan ini. Daya, so aki yun ha. Dahil pipalaog so aki sa sarong subdivision na privado. Taday, ning sticker nga ko na no. Anong ginibo? Pinalhod sa gwardya? Binugbog pa? So aki yan ni Teves ha. Talagang nasa lahi din ng pagiging poderoso eh. Ngunyan, o ano, ibi-ibi kayan sa preso. Tabi. Although, matamasa inin convenience siya, mayaman eh, ma-influence siya, imposibleng. Igwan yung pagkakaiba kaysa sa mga ordinaryong presonero. Diyan sa loob kan kulungan ining si dating Congressman Arnolfo Teves Jr. Dagdagan tapang istorya dyan sa palibot. Nasa linya si Kumpadring Alarmario. DZGB On the Spot Report. Kumpadring Al, Maraynaga, please go ahead na. Sa Maraynaga tabi sa mga informasyon pa, mga solar street lights naman ang pigluluway-luway kan DPWH
na maimplementar sa mga gilid kan highway imbes na kuryente pa ali sa Aleco. Iyan ang mga plano base naman sa koordinasyon na pigigibo kan DPWH sa nagakampirang barangay. Inot naman na kinonfirmar sa pagipag-oron kay Alkalde Attorney Pido Galvin Jr. na parte ni kan sa indang priority sa ako Bicol ang mga solar street lights na may budget naman hali sa gobyerno nasyonal. Kaya pigalaoman ini na mangyayari sa mga masunod na bulan, lalong-lalo na digdi sa Legazpi and parte kan segundo distrito pasiring sa Manito. Sa ngunyan, nagpupuna ini sa nagakampirang barangay kung marireparo na ang mga highway ngunyan haros tagtag naman ng mga solar lights na agad kulang pa pag-abot sa mga hararayong barangay pasiring digdi sa may Manito area maging sa iba pang parte na pigigibo naman ini kan mga taga DPWH na yung implementing agency. Kaya ngunyan kadaklan kan mga tinampo ba na road widening na mga solar street lights naman pigalaoman nagiribon and puro na nga iyan sa nagkampirang area. Iyan implementar kan DPWH dahil may budget iyan halos sa gobyerno nasyonal na sa mga priority na pigigiuman kan presenting administrasyon. Yan papadayan informasyon digtigiraray sa lawas Alarmario DCGB. Salamat kumpadreng Al sa dagdag man na istorya hali dyan sa luwas. DZGB On The Spot Report. Mga pangyari pa sa palibot sa aga. Ngunyan nga ni, ngunyan so gasolina naglangkaw ata then so crudo nagbaba na nagkaperang sentabo ano. Ang rason naman is yung dagdag na sanctions na ipinag-imponer kan Estados Unidos de America sa Russia. O so naghiro minakiiran ang international petroleum market. Yan pag mga superpowers an mina hiro man igon ng epekto yan sa international community lalong-lalo na sa merkado kan petrolyo. Kaya naglangkaw di centavos man lang ilinangkaw tabi ngunyan na Martes. Kada Martes yan iyan ang tundag ka itong so trading kanakalis na mga semana and so epekto kan world market. Yan tabi. Good morning dyan sa mga taga Saudan kan Albay District kay Kasag buda dyan sa kay Paminta mga amigos ini ni Congressman Kaloy Andes Loria tabi. So mga nagharapot po nasa process ngunyan kan pag-set up kan Congressional District Office digdi sa baba maging sa taas si Congressman-elect Kaloy Andes Loria and itong sa iyang social service arm yung kalinga ni Loria ang nako atang impormasyon naglilibot so nagakapir ang personnel sa mga health centers digdi sa manlain-lain na lugares kan second district tanganing ma-augment so abot kan mga kaya kan kalinga ni Congressman elect Kaloy Andes Loria. Day pa nakakakunyan, day pa bungkaras kay itong so gabos-gabos pata nasa transition ng baga si Congressman elect Kaloy Loria from a private citizen magina siyang public servant kunyan. Kaya pinaga-set up pa po ang opisina. Day pa kita ning dati so original na plano duman sa compound mismo kan sa iyang nakulaon na lugar na yaon sa Macapa Corporation, may mga oficinas duman, edificios bago mantinido, pero parang medyo siyempre igwa ka dapat ng mga obserbaran na protocol lalo-lalo na sa government service na. Dahil mo na po pwedeng duman sa opisina tapos babayad arkila buda mas maray na itong igwang lugar na duman talaga man ang konsentrasyon kan opisina kan Second Congressional District Office ni Congressman-elect Kaloy Andes Loria. Halatarato lang po tabi nasa pag-set up kan personnel, yung administrative flow, gabos. Tabi and once it
starts, yan, duro-diretso naman po yan tabi. Lalo na itong at least, basic medical health services kan kalinga. And so lawmaking ko niya na responsibility ni Congressman-elect Kaloy Andes Loria. So that's the very latest tabi. Diyan po sa kay Kaloy Andes Loria ang sa tuyang kongresista elehido Segundo Distrito Canalbay. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. By the way, naghapot itong pinag-report baga ni Joshua, dyan iyan sa kunyan, LCC Event Center, yung ining jobs fair, dyan, tabi ko, pasirin na ka mo dyan, open man din sa public tabi, bako lang itong sa mga graduates kan SLTC FIA, open sa public, and dahil na magparahapot kung anong requirements po, basta pag madyan ka mo, be presentable, be a good, sabi na nga ni, seller of yourself, be a good commodity, baga, and that includes, pag sinabing good commodity, daraman records mo ka, boss, may originals, may kunyan, may photocopy, nganing dain ng mga kung ano-anong kakulangan, na sa indong mga record sa eskwelahan, diploma, eligibility, sa bagay dahil maning sa private, dahil magkaipon ng eligibility sa public ito tabi. Yan, darawan din gabos na mga dokumentos na paghinagad, kan would-be employer nito, ready. Yan, ang kuan ba kung mahapot, ano ngayon dapat darahon? Dahil na, darahon na nindo, bito na nindo yan ng mga original copies nindo, kan mga school documents, kung may mga trainings na kamo man na nagkaaratindiran, tapos yan na gabos-gabos na dapat na presentar once na dun sa Indokan would-be employers. Yan po ang style dyan sa mga jobs fair. Malay nindo, on the spot, ma-hire tabi ka mo, dyan sa walang tambay sa Albay, atod sa Indokan SLTCFI, dyan yan sa itaas kan LCC events, sa itaas kan LCC sa event center. Hanggang hapon yan, mga alas 4. Yan, pag mahanap ng trabaho yan tabi, ready, preparado. Gusto nindong ipadangog ko so lagarto na ipinahayag ni Abogado Gibo Chodoro Jr. tabi an sa tuyang sekretaryo kan Defensa Nacional. Dali tadig di kita sa computer, sa desktop. Nganing maliwanagan kita yan mga dapat na kunyan. Dapat na maiisog na na ining panambitan kan kunyan kan sa tuyang gobyerno without resorting to war, antes ipamati niya to sa sa publiko o kaya sa international community ang sa tuyang diretsos, dali ta hanapon ko lang sa kuyang password, nalingawan ko password ta, pigretrato ko ito, tanganing madalian pag retrieve, digita sa kunya, ipadangog ta sa boses ni sa sarong pagtiripon pati ini, sarong pagtripon kan mga sekretaryos kan Defensas Nacional. Tabi, Yan. Okay. Sige. Tako nanta.
Yan, sige. Nganing konta. Nganing madangog nindo ano. Inan dapat na mga fight ni Sekretaryo Gibo Teodoro Jr. kan Depensa Nasional. Yan. Aramon tata nganing makunyanta paidangog ta sa satuyang mga kunyan, mga kababayan na mga ining nagsubaybay sa West Philippine Sea, ining isyong ini sa West Philippine Sea, ano? Sana ba yun? Medyo, ito po Tapi nag-questions, ito, so, kanakaging mga aldaw, nahiling ko sana, so pahayag ni Gibo na Teodoro, buda, so, kunyan, so, Chief of Staff kan Persas Armadas, si General Bronner. Ano daw niya ko ini? May nag-istorya sa doon, may nag-question niya sa mga delegados dito o kaya naggasagin-sagin, parang nagkunya na propagandist in guise of member ng media. Kasarong paghururon international ini kan mga sekretaryos kan Depensa Nasional. Ngunyan pinaghapot siya kan sarong Chinese na sabi nga ni Secretary Teodoro bago ko inahiling, may nakuha kitang clip niya man, video clip na kuwan man nga ito mga sagin-sagin sa nagad itong mga kunyan, media practitioners, and yun na yan, naghapot kan sumanungod sa West Philippine Sea. Mga Chinese da ito tabi, sarong pagtiripon ini sa kunyan, mga Chinese delegates, yaon man duman, mga Chinese delegates, ining maritime kunyan, ining Shangri-La Dialogue 2025, ining mga delegado sa China, naka-uniform pating pang militar. So nagapot kay Secretary Gibo Teodoro. Ito, ano ba to? Dangugin. Let's listen bago kita ultimo tang i-presentar mo niya na aga tabi sa programa. Ito po. Said that the Russian-Ukraine war is a proxy war between nuclear. Iyan po, so naghapot na kay Secretary Gibo Teodoro, otron ta, ining boses na radangog nindo, so naghapot yan kay Secretary Gibo Teodoro na Chinese, na sabing mga media man tabi duman, eto na, tirahin natin. Of State Marco Rubio said that the Russian-Ukraine war is a proxy war between nuclear powers and needs to be ended. And meanwhile, the United States is selling more arms to this region and setting up more military bases in the Philippines. So, if the proxy war in Europe needs to be ended, are you concerned that a proxy war in Asia might be launched? Thank you. Now, to our Chinese interlocutors, I shall address you collectively. And thank you for the propaganda spills disguised as questions. Parakpakan sa managawa tindir. Unfortunately, in my personal opinion, the fact that the question was asked in the way it does, it engenders a deficit of trust in China's words vis-a-vis its actions. I just look back to 1995 on a place called Mischief Reef. There were a few bamboo structures erected there, and China said that these were temporary havens for fisherfolk. Now you have an artificial military island, heavily militarized. China says that it has peaceful intentions. Why does it continue to deny the Philippines its rightful provenance under international law and UNCLOS? And as proof of this, we do not stand alone. None have agreed with China, and none has condemned the Philippines for standing up against China in the face of a threat to its territorial integrity and sovereignty
And thus, for dialogue to be effective, it must be coupled with trust. And China has a lot of trust building to do to be an effective negotiating partner in dispute settlement. We have to call a spade a spade. And that's what we see, and that is the biggest stumbling block to dispute resolution or dialogue with China. Iyan tabi ang pahayag, portion kan pahayag ni abogado Gibo Chodoro Jr. ang satuyang sekretaryo kan Depensa Nasional. Okay. Manong ko dyan sa problema sa West Philippine Sea. Hinapot siya duman kan mga delegados hali sa China. Salamat niya sa propaganda spiel. Parak-pak ano sa mga kunyan duman. Nagatindir. Mga sekretaryos ito kan Depensa Nasional. Maniba-ibang nasyones. Tingog kan Manwai! Matibay ini. Aram mo, top na siya rin ni si Gibo na Chodoro Bartap na siya. Buda hararum ang pag-aadal ka ini sa depensa. Igonin doctorate iyan sa sarong dakulaon na tanyag o kanyang bantog na universidad sa Estados Unidos de America manungod po sa depensa. Salamat kan sa inyong pagantabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay de maghali. Tulos na masulod ang samuyang news director si Andy Mar. Ako man po si Pio Fernandez.